Ku mi. Ora mi tin ku kuminsá papia. Bon nochi rumannan, Dios bendiciona boso ricamente. Un bon bini na nos estudio biblico di Rivers of Living Waters Ministries, Kòrsou. Nos ta yama un bon bini tambe na nos pastornan ku ta Pastor Anthony Laclay i Pastora Evelyn. Un bon bini tambe na nos miembronan i tambe na tur esunnan ku ta skuchando nos. Dios bendishoná boso i un bia mas un bon bini na nos estudio bíbliko awenochi. Awenochi rumannan, nos ta bai den e palabra di Hechosnan kapítulo nuebe versíkulo uno te ku trinta i uno. Esaki ta bai over di e bida di Pablo. Ma esaki ta e kaminda Pablo tabata yama Saulo promé i despues el a bira Pablo. Nos ta bai wak kon e transformashon a tuma lugá di Saulo pa Pablo. Semper den Beibel nos ta bisa ku bo mente ta wòrdu transformá komo kristian pa bo por hasi e e lokual Dios ta pidi bo, pero e transformashon tin ku tuma lugá. Laga nos habi den orashon i despues nos ta bai den e palabra. Señor Dios, mi ta yama bo danki pa bo e nochi, Señor. Señor, abo, Señor, guia e palabra di awe nochi, Señor. I tambe mi ta pidi bo, Señor, pa bo abri orea i kurason di tur esunnan ku ta skuchando, pa e palabra, Señor, por penetrá te den nan kurason, Señor. Señor, abo bendishoná kada un ku ta skuchando i tambe, Señor, abo kuida i protehá nan. Danki, Señor, pa bo protekshon i pa bo guia riba kada un di esunnan ku ta skuchando. Tur esaki mi ta pidi bo den nòmber di bo Jesucristo. Amen. Un bon bini rumannan atrobe. Nos ta bai den Hechosnan nu kapitulo kapitulo nuebe versikulo unu te ku 31. Ma nos ta bai nos no ta atende tur di nan. I nos ta nos ta salta alguno. Paso e kapitulo aki ta bai netamente over di Saulo su enkuentro ku Señor i despues ku e ta bira e apòstel Pablo. Laga nos bai den e versíkulo uno i dos. Ta bisa asina aki, Awor Saulo, ainda yen di amenasa i gustu pa mata e disípulonan di Señor, a bai serka e sumo saserdote i a pidié kartanan pa e snoanan na Damasko, Pa si e haña kualker hende ku ta meresé, ku ta pertenesé na e kaminda, tantu hòmber komo muhé, e por trese nan mará na Jerusalèm. Ken tabata Saul, Saulo? Saulo tabata un fariseo. E tabata un bon fariseo. Pero ora ku e kristianismo a lanta, anto nos tur sa den di Echosnan kaminda ora Hesus a subi na shelu i despues e apòstelnan a kuminsá prediká e bon notisia, E fariseonan a mira esaki komo menasa pa nan, i nan a kuminsá persiguí tur e kristiannan pa asina no permití nan plama e bon notisia. I asina ta, Saulo tambe tabata un di e fariseonan ku tabata persiguí e kristiannan. Ta asina tambe ku manera nos a lesa awor ei, Saulo a pidi pèrmit p'e bai te Damaskus pa kapturá e kristiannan i trese nan bèk Yerusalèm, pasobra e persiguishon a kuminsá na Yerusalèm. Awor nos ta sigui ku e versíkulonan tres te ku seis. Di kapítulo nuebe. I a sosodé ku siguiendo su kaminda, el a yega serka di Damasko, i diripente un lus di shelu a resplandesé tur rònt di dje. I el a kai abou na suela i tende un bos ta bis'é, Saulo, Saulo, pakiko bo ta persiguí mi? I el a bisa, Ken bo ta, Señor? I el a bisa, Ami ta Hesus, kende bo ta persiguí. Ta duru pa bo skòp kontra e puntanan di heru. I e, temblando i tur spantá, esta Saulo, a puntra, Señor, kiko bo kier pa mi hasi? I Señor a bis'é, Lanta i bai den stat, i lo wòrdu bisá na bo kiko bo mester hasi. Aki nos ta ripará ku Saulo tabata riba un kaminda pa ataká tur e kristiannan. Pero Hesus a interviní, a interviní den e plannan di Saulo. I semper i Hesus ta intervení i mi pregunta na bo awenochi rumannan, nos ta laga Dios intervení den nos plannan? Ora e papia ku bo, nos ta skucha? Si nos a nos a mira nos a mira bon ku Saulo a sinti e presensia di Señor. I akinan nos ta ripará ku e ta demostrá obedensia. Kon nos ta ripará esaki? Paso e ta bira puntra, Señor, kiko bo kier pa mi hasi? I esei ta algu ku semper komo kristian nos tambe ta puntra. Ora nos tende e stèm di Dios òf ora Dios papia ku nos, nos tin ku puntra, Señor, kiko bo ke pa nos hasi? Anto esei nos ta hasi. Esaki ta un demostrashon, vários biaha nos a yega i papia over di esaki den nos estudio bíblikonan, ku komo kristian nos tin ku demostrá obedensia. I esaki netamente Saulo a hasi. Dor di e pregunta aki, Saulo ta habri su kurason pa tende ki Señor tin di bis'é. Laga nos sigui bai na e versíkulo, nos ta na kapítulo nuebe ainda, e versíkulonan ocho i nuebe. I Saulo a lanta for di suela, i anke su wowonan tabata habrí, e no por a mira nada. I nan a gui'é na su man hib'é Damasko. I el a keda tres dia sin por mira i tampoko e no a kome. Kimen esei tabata e kiko a pasa pa Saulo na kaminda di Damasko. Awor den e kapítulo aki tin e siguiente. E siguiente demostrashon di grandesa di Señor. P'esei nos ta bai awor aki na e kapítulonan di dies te ku dieskuater. I e kapítulo e ta hopi simpel pa komprondé i aki aya lo mi aklará un ke otro. E versíkulo dies ta bisa, Awor na Damasko tabatin un disipel ku yama Ananias. I Señor a bis'é den un vishon, Ananias! I el a kontestá, Atami aki, Señor. Akinan atrobe rumannan nos ta mira un otro ehèmpel di demostramentu di obedensia. Simplemente Ananias ta kontestá, Atami aki, Señor. Mi ta kla pa hasi e trabou ku bo ta manda mi, ku bo ta manda mi p'e. Versíkulo diesun, I Señor a bis'é, Lanta bai den e kaya ku yama Stret i puntra na kas di Judas pa un hòmber for di Tarso, ku yama Saulo, pasobra mira, e ta hasiendo orashon, i den un vishon el a mira un hòmber ku yama Ananias ta drenta i ta pone su man riba dje pa e por haña su bista bèk. Diestres, Ma Ananias a kontestá, Señor, mi a tende di hopi hende tokante di e hòmber aki, kuantu daño el a hasi na bo santunan na Jerusalèm. Dieskuater, I aki e tin outoridat di saserdotenan prinsipal pa mara tur esnan ku ta inboká bo nòmber. Aki nos ta mira ku lokual semper ta pasa ku nos komo kristian. Kaminda nos ta nos ta Señor ta papia ku nos i tin bia duda ta lanta. Akinan por ehèmpel Ananias ta bisa Señor, pero Señor, Saulo ta un hòmber poderoso. Hopi, e ta bisa hopi hende tin miedu di dje i e ta hasi daño na tur e kristiannan na Jerusalèm. Kimen tur esei la tende di e hòmber ki. Anto awor Señor ta papia kuné i bis'é bai i atendé kuné. Anto e ora ei duda ta lanta den dje. Pero, rumannan, awe nochi mi ke bisa boso, tin bia en bèrdat e propósito ku Dios tin pa nos, e ta e ta algu ku tin bia nos ta duda den dje. Pero semper kòrda ku Señor ta duna bo e propósito, pero E mes lo ekipá bo, E mes lo duna bo e fortalesa, E mes lo duna bo e kurashi pa hasi e lokual bo tin ku hasi p'e. Ta p'esei, tur kos ku nos hasi, nos ta hasié den nòmber di Señor, pasobra t'e ta esun ku ta dirigí nos. I akinan nos ta mira ku Ananias ta skucha di Señor i tòg e tin duda. Laga nos sigui ku e versíkulonan, e versíkulo diesinku. Ma Señor a bis'é, Bai, pasobra esaki ta un instrumènt skohí di mi pa hiba mi nòmber na e paganonan i reinan i e yunan di Israel. Aki nos ta mira, rumannan, ku ora Señor tin un plan, tin bia nos no ta nos no ta mir'é, pasobra e plan ta grandi. Pasobra si nos skucha, si nos mira lokual ta pasando aki, Saulo ta un fariseo. Saulo ta buska e kristiannan pa kapturá nan i hiba Jerusalèm. Anto e Señor ta bisa Ananias, Bai hasi e lokual ku mi ta manda bo, pasobra e hende aki ta un instrumènt skohí di mi. pa hiba mi nòmber na e paganonan i reinan i e yunan di Israel. Anto, ora nos wak esaki, si nos wak Saulo, nos ta bisa, No, imposibel. Pero nos sa, rumannan, ku tur kos ta posibel den bista di Señor. I ta p'esei semper nos mester duna obedensia na lokual Señor ta bisa nos. Laga nos bai na e versíkulo diesshete. E ta bisa asina aki, I Ananias a bai i drenta e kas, i despues a pone su mannan riba dje, riba Saulo, i el a bisa, Ruman Saulo, Señor Hesus, kende a paresé na bo riba e kaminda ku bo a bini, a manda mi pa bo haña bo bista bèk i wòrdu yená ku e Spiritu Santu. Akinan nos ta mira ku Ananias, i esaki tambe rumannan komo kristian nos tin ku hasi, tur kaminda nos bai, nos ta bai den nòmber di Hesus i nos ta duna Hesus, nos ta duna Dios tur honor i gloria. Kimen akinan Ananias ta bisa Saulo, Mi ta bini na nòmber di Hesus, kende a papia ku bo na kaminda. I e milager aki ku lo bai sosodé no ta di Ananias su mes forsa, pero esaki ta bin di Dios. Laga nos sigui lesa e versíkulo diesocho te ku bintiunu. E versíkulo diesocho te ku bintiunu. I mesora algu manera skama a kai for di su wowonan, esta wowonan di Saulo, i el a haña su bista bèk. I el a lanta i a wòrdu boutisá. I el a kome algu i a rekobrá forsa. Awor Saulo tabata pa algun dia serka e disípulonan ku tabata na Damasko. I mesora el a kuminsá proklamá Hesus den e snoanan, bisando, E ta e Yu di Dios. Aki nos ta mira, rumannan, e transformashon ku a tuma lugá di un hende ku tabata persiguí e yunan di Dios i awor e ta deklará ku e ta un yu di Dios. Versíkulo bintiuno ta bisa, I tur esunnan ku a tend'é a keda strañá i tabata bisa, No ta esaki ta esun ku na Jerusalèm a destruí esnan ku tabata invoká e nòmber aki i ku a bin aki ku e propósito di hiba nan mará dilanti di e saserdotenan prinsipal? Aki nos ta mira, rumannan, ku e transformashon di Saulo a tuma lugá. Awor aki e ta un kristian. Su mente a wòrdu transformá. E ta wak kosnan for di e ku e wowo spiritual, ku e wowo kristian. Anto esaki tambe nos mester hasi ora nos ta hasiendo e trabou di Dios. Nos mester laga nos wowonan spiritual mira e kosnan. Laga nos sigui, nos ta bai na kapítulo bintidos, versíkulo bintidos, sorry, versíkulo bintidos. Ma Saulo a sigui haña mas i mas poder i tabata konfundí e hudiunan ku tabata biba na Damasko dor di prueba ku Hesus aki ta e Kristu. Bintitres, i despues ku hopi dia a pasa, e hudiunan a traha un komplòt pa mat'é. Ma Saulo a haña sa di e komplòt e bintikuater, i tambe nan tabata ten'é wardá na e portanan di stat. di dia i anochi pa nan mat'é. Akinan nos ta mira, rumannan, ku ora nos ta hasiendo e trabou di Señor, tin menasanan, tin hendenan ku reklamo, tin hendenan ku ta papia kosnan no nèchi di nos komo kristian. Pero sa, rumannan, sa bo propósito, e propósito ku bo a wòrdu yamá p'e pa Dios, i esei bo tin ku kumpli kuné. I esei Dios mes, atraves di su spiritu santu, ta esun ku ta guia bo, ta esun ku ta duna bo e fortalesa, ta esun ku ta warda bo. Pues e lokualnan nos tin ku hasi komo kristian, manera ta pará kinanan ku kon Saulo, apesar ku e tabata tin e mal fama, a sigui hasi e trabou ku Dios a mand'é. I poko poko lo bo ripará ku e hendenan ta kuminsá kere den dje. P'esei, rumannan, ora nos ta hasi e trabou komo kristian, no ta na promé lugá ora nos tin ku hiba e palabra, pasobra akinan nos ta ripará ku Saulo a wòrdu kombertí. Kon el a wòrdu kombertí? Dor ku el a risibí e palabra na kaminda di Damasko. Nos komo kristian tambe nos tin ku hiba e bon notisia. Kon kon nos ta gana e hendenan pa bira kristian? Ta dor di hiba e bon notisia, dor di papia ku nan. I esaki ta e manera ku nan ta wòrdu kombertí. Pero akinan nos ta mira, i esaki ta un estremo grandi, kaminda ku tin biaha Dios ta guia nos pa hiba e palabra pa un hende. Anto ku e mente humano tin biaha nos ta bisa, e e no e hende ei nos ta kere ku e lo por kombertí? Ma e kapítulo aki ta mustra bo ku Saulo a kombertí. Pues, tur hende tin ku haña e palabra, pasobra ta Dios ta disidí ken ta kombertí. Pasobra e hende ku bo a pensa ku por ta no ta kombertí, e ta kombertí. P'esei, rumannan, e úniko kos ku nos mester hasi ta duna obedensia na e Palabra di Dios i e propósito ku e tin pa bo i kaminda ku e manda bo, ei bo tin ku bai. Ta meskos akinanan nos ta ripará ku Ananias a duda un ratu, pero a bai hasi e trabou. Dor di esei, Saulo a su wowonan a habri, Saulo a kombertí i Saulo a kuminsá prediká e palabra di Dios. I einan nos mester yega, rumannan, komo kristian, nos tin ku hiba e palabra di Dios pa tur hende. Tin bia nos mes ta duda, pero no laga e duda ei impidí bo di no hiba e palabra, pasobra e palabra mester wòrdu hibá. Mi ta kòrda rumannan di e riba e parábula di e sembradó. Kaminda e simia e por kai riba tera fértil, pero e por kai riba piedra, e por kai un kaminda, kaminda ku e simia ta kima, pero nos no por determiná esei. Ta p'esei e enkurashamentu awenochi ta pa nos ta un sembradó. Nos tin ku bai i sembra. Manera Ananias a hasi, Ananias a sembra den Saulo, ku tabata algu pa Ananias mes imposibel. Pero akinan nos ta mira kon grandi Señor ta. Pasobra e tabata tin un propósito ku Saulo. P'esei nos komo kristian, nos no sa kiko e propósito ta. di e hende ku nos ta hiba e bon notisia p'e. Pero Dios si sa, anto Dios ta grandi, Dios ta esun Todopoderoso. P'esei, ora nos haña e e mensahe di Señor, ora Señor revelá algu na nos, nos tin ku bai i nos tin ku hasié. Laga nos ta sigui den kapítulo den e kapítulo nuebe na versíkulo 26. Versíkulo 26. I ora ku el a yega Jerusalèm, e tabata kier a e tabata kier ta huntu ku e disipelnan. Ma nan tur tabata tin miedu di dje i no tabata kere ku e tabata un disipel. Esei ta Saulo. Pasobra nan a tende hopi kos di dje. Di 27 ta bisa nos, Ma Barnabas a tum'é na su enkargo i a hib'é serka e apòstelnan. I el a konta nan kon na kaminda el a mira Señor i ku el a papia kuné, i kon na Damasko el a papia ku tur frankesa den e nòmber di Hesus. I e tabata drenta i sali libremente na Jerusalèm huntu ku nan i tabata papia ku tur frankesa den e nòmber di Señor. Esei ta 28. Nos ta stòp ei na un ratu. Kiko nos ta mira di 28 te 29? Akinan Barnabas a tuma Saulo na su enkargo i a bai kuné serka e apòstelnan. I e lokual ku tabata hopi hopi bon akinan ta ku Saulo el a konta su testimonio. Anto akinan nos ta mira tambe kon un testimonio tin bia pa simpel ke por ta, ta duna ta hasi hopi kos. Pasobra dor di e testimonio aki e apòstelnan a haña mas konfiansa ku esaki ta un hòmber di Dios, esaki ta un hòmber ku e mente transformá, esaki ta un kristian ku ta bai hiba e palabra di Señor. P'esei, rumannan, mi ke enkurashá boso tambe pa tin bia ora bo aserká un hende, e hende no ta por ta bo bo tin mester di dun'é un palabra di Beibel, por ta bo no ta kòrda un palabra di Beibel pa dun'é, Pero kòrda riba bo testimonio, kòrda riba e lokual Señor a hasi pa bo den bo bida fe dia bo a aseptá Cristo. Tur esakinan ta bal oro. E Palabra di Dios ta bon, bo por hiba e Palabra di Dios, pero bo testimonio tambe ta esun ku ta konta. E tambe ta di balor. No despresiá esei. Semper tur kaminda bo bai, konta bo testimonio. Manera Beibel ta bisa bo, laga bo akshonnan demostrá bo fe den Señor. Nos ta sigui na, nos a keda na versíkulo 29. Esaki ta Saulo atrobe, i e tabata papia i argumentá ku e hudiunan griego. Ma esakinan tabata tabata trata di mat'é, pasobra en bèrdat awor aki e ta e ta kristian. 30 ta bisa, Ma e rumannan, ora nan a haña sa di esaki, a hib'é Sesarea i a mand'é bai Tarso. Asina e iglesia den henter Judea i Galilea i Samaria tabatin pas, i tabata wòrdu edifiká i kanando den e temor di Señor i den e konsuelo di Spiritu Santu, e iglesia a sigui oumentá. Entre den e versíkulo 29 te 31 aki, nos ta mira e konklushon di e propósito ku Dios tabata tin pa Saulo, ku despues a haña e nòmber Pablo. Pasobra aki nanan nos ta mira ku nan tabata busk'é pa mata. Anto aki nan ta un kos grandi. So nan ta busk'é pa mata na Jerusalèm. E ora ei kiko e rumannan a hasi? Nan a sak'é fi djei, anto hib'é Sesaria i nan a mand'é Tarso. Pero komo un kristian, tur kaminda ku bo bai rumannan, sa ku e palabra di Dios bo tin ku hib'é. Anto esei Saulo, Pablo, tambe a hasi. Anto esei nos ta lesa na versíkulo 31 den konklushon, E iglesianan di Judea i Galilea i Samaria, nan tur a krese, tur a wòrdu edifiká, i tur a haña e bon notisia, i asina e iglesia di Kristu Hesus ta sigui krese. I esaki, rumannan, a pasa 2000 aña pasá. Pero esaki ta konta awor aki pa nos tambe. Komo kristian, nos tin ku hiba e palabra. Unda ku nos bai, unda ku nos ta, nos tin ku hiba e palabra, nos tin ku hiba e testimonio, pa asina e iglesia di Kristu Hesus krese, pa asina e nòmber di Kristu Hesus wòrdu elevá. I esaki, rumannan, ta e propósito ku nos tin pa ku Dios. Rumannan, danki pa boso atenshon i sigui ku e bon trabou komo kristian. No laga nada deskurashá nos, no laga nada desanimá nos. Si bo mester di fortalesa, Kristu Hesus ta duna be. Dios ta duna be. Si bo mester di kurashi, Dios ta duna be. Tur kos bo ta haña seka Dios. Amen. Danki ruman pa boso atenshon. Laga nos sera den orashon. Señor Dios, mi ta yama bo danki i mi ta gradisí bo, Señor, pa bo palabra e anochi aki. Mi ta pidi bo, Señor, un bia mas bendishoná tur esunnan ku a skucha. Bendishoná kada kas kaminda bo palabra a penetrá, Señor. Señor, abo semper bai nos dilanti. Kada unu, Señor, mi ta pidi bo ku ta hasi bo trabou, Señor, duna nan e fortalesa, duna nan e perseveransia i guia nan, Señor, pa nan sigui hasi e bon trabou. I tur honor i gloria, Señor, nos ta duna na abo. Nos ta gradisí bo i nos ta yama bo danki i nos ta alsa bo i nos ta bendishoná bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Rumannan, bonochi.